Para evitar contingencias, permanece atento al alertamiento temprano por lluvias. Azul, lluvias ligeras, notifique a sus familiares del color de alertamiento. Verde, lluvias moderadas, permanezca atento a los avisos de protección civil. Amarilla, lluvias fuertes, mantente atento a los medios y ubica tu zona de seguridad. Naranja, lluvias intensas, no cruces ríos ni arroyos y acude a tu zona de seguridad. Rojo, lluvias torrenciales, no salgas de tu zona de seguridad. En caso de emergencia, llama al 911.